Ada yang bisa dibantu, Cek? Siapa yang mau berapa? Ini. Adiknya ya? Iya. Tunggu bentar ya, sayang. Oh iya, timbang dulu. Berapa? 38. Cek suhu dulu ya. Ah, pinter banget. 36,8. Keluhannya apa? Batuk, suster. Batuk sudah berapa hari? Sudah 2 hari. Ini masuk hari ketiga. Selain batuk ada ini, pilek, demam, enggak? Pusing enggak? Enggak ya, batuk aja. Ada dahangnya enggak? Ada. Duduk aja enggak apa-apa, Bu. Mau hujan ya. Tadi naik motor. Ada hambat di sini. Ada. Di bawah sini kalau ada salah. Apa di situ? Oh tuh ya Allah. Kan Ayu lah terakhir tadi. Kamar. Halo. Kenapa ini? Oh, tuh. Aku ada rencana bukan CT scan dari RSUD di Petihan Jakarta. Sore nih. Oke, kalau misalnya Dira datang, ku kabarena, ku teleponan. Kondisi pasiennya sih sadar. Tinggi badan berapa kira-kira? Tensinya tinggi, jadi kata dokter yang di sana 130. observasi Udah kelas tensi berapa dulu. sih, Dek? Udah kelas misalnya Weh. tensi lah Pinter. turun, baru kesini lagi agak sorean sih kata, kalau udah malam gitu. Yo, sama-sama. Apa? Ini berapa nih? Air. Satu. Ini benar kan? Bukan. Yo, sama-sama. Satu aja. Adik 4, 5 tahun. 8 no, 8 tahun. Ya, udah kelas 3 kok. Ini aja ya. Tunggu sebentar nanti menunggu bel. Nanti sebelah sini kok. Di sini Iya, ya? sama-sama. 3 tadi habis mainin pasien. Tunggu HP-nya. Bikin vlog. Live kok. Dong guys.
Apa lah nih? Jual HP kan ya Bun? Jangan. Apa emang? Jual lah Bun. Oke, udah dulu ya guys. Sekian vlog kita hari ini. Nanti kalau udah banyak subscribernya, aku udah dapat duit dari YouTube baru aku bikin yang bener.